Saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Nĩna wĩkwatyo nĩwĩthĩwa na mũthenya wa kwaĩla, nĩnaũkethya na naũthokya tũmanyĩthye nthĩnĩ wa maũvoo maitũ mwendonĩ wa saa 3:30, na aa nĩ katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Kalonzo Musyoka kũvũthĩĩsya ngewa ya President Ruto ya kũtw'ĩkĩthya Kenya Singapore. Ngavana Wavinya kũvingũa rasmi walany'o wa kelĩ wa MYS, ũtalo wa amũika ala manosiwe ũyongeleka. Ngusanĩsyo kũendeea ũkũsĩĩwa sivitalĩnĩ wa Makĩndũ, ene ianda mayendeka kũmina mathĩna asu. Na nĩtũkũnenga ngewa yĩ mwanya ĩũlũ wa kũsũvĩa mbeũ sitũ, vengi ya mbeũ kĩlungu kya kelĩ. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya Sharon Ndinda, nĩwe ũkũndetheesya kũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania. Nthĩnĩ wa ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ, nũkwĩtĩkĩlana na mũtongoi wa Wiper Kalonzo Musyoka kana nthĩ ya Kenya ndĩsa kũvikĩa nthĩ ya Singapore kĩsomo kĩendee na ũkũnĩka? Nũkwĩtĩkĩlana na mũtongoi wa Wiper Kalonzo Musyoka kana nthĩ ya Kenya ĩyĩsa ũvikĩa ĩla ya Singapore nũndũ kĩsomo kĩendee na ũkũnĩka? Wĩtũma ũsũngĩo waku kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915, na ĩngĩ kwĩsĩla mĩtandao itũ ya mĩkũmũkanĩlye, tũkwĩthĩwa twĩsisya maũsũngĩo maku. Nĩnaũthokya tũmanyĩthye. Twambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwasya ta ngalĩko ya ũlei kyumwanĩ kyũkĩte nĩmeũthi kotinĩ nĩ kana kũleana na ũtongoi wa nzama ya ũnyuvani na mĩvaka ya IEBC kwa kĩla ũkũweta kana nzama ĩĩ ta ĩtaĩlĩte kũũngamĩa ũsakũani mũnene wa mwaka wa 2027. Kavindanĩ kau, Kalonzo nĩwavũthĩĩsye ũneeni wa President William Ruto wa kũtw'ĩkĩthya Kenya ta ĩla ya Singapore, aiweta kĩĩ kĩana kavindanĩ kaa kĩsomo kĩendee kana Kenya kĩendee na kwonza kumana na ũtongoi mũthũku. Osia Kĩmanzi nĩwe ũkũtwambĩĩsya vilingi. Aineenea kyathĩnĩ kĩmwe kya mathiko kĩsionĩ kya Ngai Kyuso Mwingĩ ya ĩũlũ, Kalonzo nĩwasya kana ta ngalĩko ya ũlei maetĩkĩla nzama ĩla ĩvo ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC kũtwaĩsya ũsakũani ũkĩte wa mwaka wa 2027, na kĩtuminĩ kĩu nĩmekwĩthĩa maithoka maovisinĩ ma nzama ĩĩ kyumwanĩ kyũkĩte kũmanya mbeange mĩvango ya nzama ĩĩ. Uchaguzi unaokuja Jumatano tutaenda kwa IEBC. Tumewapa notice, wakili Ndegwa Njiru, just come here, we finish with you. Wakili Ndegwa Njiru has written to IEBC on several things. The right to information is a constitutional right. Tutaenda sisi zote as united opposition, tukaulizane, tuangaliane the new IEBC, tuwaulize, do you want to go down the history of this nation as a commission guided by infamy, by that thieving mentality? The country has come a long way. It will not accept it. Therefore, wakili has written the right of information. We want mtu anaitwa Maria, what's her name? The CEO, Marijani, atoke mapema. He cannot be the CEO for IEBC for the next election. Kavindanĩ kau, Kalonzo nĩwavũthĩĩsya mwamũlo wa mũsumbĩ kwĩ machivu isionĩ sya ndũanĩ kũĩkĩĩthya kana amanyĩw'a onthe nĩmaĩ masukulunĩ, ayasya kĩtumi kĩnene kya amanyĩw'a kũlea kũsyoka masukulu nĩ kwĩthĩwa asyai mate na mbesa sya kwĩana kumana na ũlũsani ũla wĩthĩĩtwe vaa Kenya na mũvĩanĩ wa kĩsomo, ndeto ila syakwatwa mbau nĩ mũtongoi wa DAP Eugene Wamalwa. Elimu imekuwa imeangamia almost. Ikifika mahali useme machifu waende watafute watoto wapeleke shule kwa nguvu, this is not colonial time. Ni kwa sababu wazazi hawana pesa. ni kwa sababu wazazi hawajui watoto waende wapi. Leo tunapoongea, over 800,000 watoto wa Kenya hawajui wataenda shuleni vipi. Sasa huyu Kasongo anasema ati sisi upinzani hatuna plan, ati hatuna akili, lakini inaonekana wazi the mess in the education sector, the crisis in the education sector hivi sasa inaonekana ya kwamba whatever plan William Ruto had is not working. Kalonzo aendeea na ũvũthĩĩsya mũvango wa mũsumbĩ wa kũtw'ĩkĩthya nthĩ ĩno ĩla ya Singapore, ayasya kana Kenya ndĩsaalyũka ethĩwa kĩsomo kyayo kĩkethĩwa na mathĩna. Ayasya mo ta ngalĩko ya ũlei makaalyũla na kwaĩlya kĩsomo maoselela ũtongoi ũsakũaninĩ ũkĩte. Now there's total confusion. I don't blame the Minister for Education. I blame his boss because ame cause confusion kwa mambo yote haya. So we will be talking about education. Hatutakuwa walalamishi, tutakuwa tukiongea vile tutafanya. The first thing we shall do, we shall make sure education ya watoto wetu from the cradle kuja nursery, which governor is trying to do, all the way to university, will be free education. Because hii pesa wamekula. Ngĩrivoti ya vilingi wa maũvoo kuma Ngai, Kyuso Mwingi ya ĩũlũ kaũndĩnĩ ya Kitui, Hosea Kĩmanzi. Ngavana wa kaũnti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti kwĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩwavingũa rasmi ikundi ya kelĩ ya mũika ala manoosiwe ungu wa walany'o wa MYS, walany'o ũla ũtetheesya kũnenga mũika maũtw'ĩka me kĩvathũkany'o. Aineena kavindanĩ kau, Ngavana Wavinya easya kana walany'o ũũ nĩ mwambĩlĩlyo wa savalĩ ya mũika aa kwĩyosya maũtw'ĩka maũndũnĩ me kĩvathũkany'o, mevo maũndũnĩ ma ũtongoi, maendeeo katĩ wa maũndũ angĩ. Daniel Mwongela na maũvoo. Ngavana wa kaũnti ya Masakũ ndaneena ĩvindanĩ ĩla wavingũa walany'o wa kũvundĩsya amũika ungu wa MYS, ũla watwaĩwe kĩwanzanĩ kya ATC, nĩwaelesya kana ũu ũendanĩte na watho wake wa ĩvinda ya campaign, na vala amũika methĩĩtwe maitetheka mũno kũkwata maũtũĩka, kũvundĩsw'a mĩkalĩle nzeo, na ĩngĩ kwĩyaka kĩ-ũkwati. When I was campaigning, I saw so many youth, some drunk, others are standing at the shopping centers, having nothing to do. Young girls carrying small babies. Young girls and boys getting involved in drugs. But I knew, and I promised my God, when He gives me the seat, I will make a change. And I want to thank God because this is our second cohort. This is our second cohort. And we are not just training in MYS. I have trained other more than 3,000. Ũngĩ ndaneena mbee wa ĩkomano yĩĩ ya amũika 1640 kuma wodi syonthe sya Masakũ, nĩwaelesya kana amũika ala me ungu wa walany'o wa MYS meatĩĩa ilungu itatũ, ĩvo kwamba ũvundĩw'a maũndũ ma kũlũngwa mĩtuo kana formation center, ĩtina maithi imanyĩsyonĩ sya kĩũvundi kũvundĩwa maũtũĩka me kĩvathũkany'o, na ĩngĩ kũthi ũthũkũma mawĩa me kĩvathũkany'o ma ene nthĩ kana community service, ĩtina wa kuma imanyĩsyonĩ isu sya kĩũvundi na kũkwata maũtũĩka me kĩvathũkany'o. The Machakos Youth Service Boot Camp is designed to prepare you not only for employment but for life. It is a great pleasure to officially open the MYS Cohort 2 ATC Boot Camp. Today marks the beginning of a journey, not just of training, but of growth, discipline, skills development, and service. This program exists because of you. You represent the energy, creativity, and future of our nation. Ũũ ũũka kwĩlilikana kana Yĩĩ nĩ ĩlungu ya kelĩ ya walany'o wa MYS, vala no mwakanĩ mũvĩtũku amũika mbee wa 1000 manatethekie ungu wa walany'o na maũtw'ĩka me kĩvathũkany'o, aingĩ moo maminĩte ũlika mawĩanĩ, ĩtambya yĩla yĩendee na ũkathĩĩwa vanene nĩ ene nthĩ kona syĩkalonĩ sya Masakũ na minista mũveanĩ wa kĩsomo, o tondũ minista mũveanĩ wa kĩsomo na ovisaa mũnene mũveanĩ ũsu mekũelesya. Ungeita hao watoto wangekuwa wapi? Kusema ukweli, kama mama hangewachukua huko, mngekuwa wapi? Si ni mitaani? Mmefanyiwa mazuri, si mko na uniform? Our first cohort, they are out there working, and most of them wanted to be here so that they can talk to their sisters and brothers here. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa MYS, kauntinĩ ya Masakũ. Ũla waĩ MCA wa Kathonzweni, ĩla yĩ kauntinĩ ya Makueni, Francis Mũtũngi, nĩwenda ene ianda kĩvathũkany'o sivitalĩnĩ wa Makĩndũ kwĩkala nthĩ na kũmina ngusanĩsyo syoo kũkonĩa ũthũkũmi wa sivitalĩ ũsu. Aiweta kana ngusanĩsyo sya wandanĩ syĩtuma vethĩwa na wasyo wa mũĩkĩĩo wa sivitalĩ ũsu kuma kũla kwĩ ene nthĩ. Mĩthenya kauta mĩvĩtu, MCA wa ward ya Thange kauntinĩ ĩsu ya Makueni, Eric Katumo, nũnawetete kana awau methĩĩtwe maitiwa nĩ thayũ kwa nzĩa ite kũeleeka mavikw'a sivitalĩnĩ ũsu, vamwe na angĩ kũkwata ũiiti wĩ na kĩkono na awau kũtũmwa nza wa sivitalĩ ũsu kwĩkwa ithimi syĩ kĩvathũkany'o kumana na labu ya sivitalĩ ũsu kwĩtha ĩte ũthũkũma. Mũlĩĩ Mũlinge kuma Makueni na ĩlivoti. Francis Mũtũngi nena nĩwenda ũtongoi wa sivitalĩ wa Makĩndũ vamwe na MCA wa ward ya Thange Eric Katumo kwĩkala nthĩ kũneenesya amwe katĩ wa maũndũ ala meũwetekana kwĩtha maendete naĩ sivitalĩnĩ ũũ. Aweta ngusanĩsyo katĩ wa ngalĩko ii syĩtia ũu mayũmĩa kavindanĩ kala maĩle kwĩthĩa maitethekea sivitalĩnĩ ũũ. Tĩilea kana syĩndũ nithũkaa, vaketha ve kĩndũ kĩ sivitalĩ wa Makĩndũ kĩkĩtwe naĩ, ta mũtongoi wĩna mwanya wa ũthi ku sivitalĩ, nũndũ wĩna ũtonyi wa ũthi sivitalĩ, ũkaneenany'a na ũtongoi ũla wĩw'o administration ya sivitalĩ, mũkaneenany'a. Na etha ve kĩndũ wĩw'a kĩiema waneenany'a, wĩ mũtongoi na wĩ mũndũ mũnyuve, waĩle ũthi mbunge, ve komiti ya health, ũkatwaa malalamiko maku vau katika komiti ya health, ĩkoka ĩkeka uchunguzi, nũndũ sivitalĩ syonthe nĩ open, na mũndũ mũnyuve na kwĩsĩla mbungenĩ wĩna mwanya wa kũtethya andũ maku kwĩsĩla ũneenany'anĩ waku, kwĩsĩla mbungenĩ, komitinĩ ya health, na komiti ila ingĩ syonthe syĩna mwanya wa kũka, either nĩ komiti ya malelũ yĩ vau, komiti ya health yĩ vau, ũkatwaa malalamiko maku vau, nĩ kana komiti ya health ĩkoka sivitalĩ wa Makĩndũ ĩkalilya kĩla kĩna thĩna, na ĩitwaa kĩĩo kyu vala vaĩlĩte. Lakini etha no mũndũ ũmwe ũnũkũũngama akaneena, no sawa, no ũũngame ũkaneena, lakini nũtonya kwĩta nthĩ ũyonosya, ũketa kĩw'ũ nthĩ ũyonosya. Katĩ wa maũndũ ala MCA Katumo ũnokilye nĩ kwĩtha sivitalĩ ũũ wa Makĩndũ wĩkĩte wĩw'ano na sivitalĩ sya kĩmbene sokonĩ wa Makĩndũ wa ũu kũtũmawa nza kwĩka ithimi sya lab ila nĩ nthĩ maĩvaa mbesa mbingĩ. Vamwe na ũu kwĩtha mate kũitwa nesa ĩla mavika sivitalĩnĩ ũũ kũvikĩa amwe kũtiwa na itau syĩ na mavia, kĩndũ kĩla ũtongoi wa sivitalĩ ũũ wa Makĩndũ ũnaleanile nakyo. Etha ve kĩndũ kĩtaĩle ĩtha anasiasa maithaũka siasa nakyo nĩ ũiiti. Maũndũ ala angĩ no tũvũe ngũĩ namo, lakini ũiiti, tieke ũvũa ngũĩ na ũiiti. Na mũno mũno sivitalĩ wa Makĩndũ wĩ katika highway. Vaa ti vandũ va kũka ũthaũka siasa. Ĩno ti njukwaa ya siasa. Please, andũ ala tĩĩtye ivĩla na ala mwĩtye ivĩla ona enda ĩkĩva, ndũkaete kĩvĩla kyaku kwĩtĩsya vaa na sivitalĩ. Nũndũ nĩ sivitalĩ wĩ open, wĩsĩwe nĩ kĩla mũndũ. Na ngavana Kibwana, ngavana Mutula nĩwĩsĩ nesa vyũ ũiiti nĩw'o ũsukumaa maendeea makaendeea. Ndikwona Makĩndũ sivitalĩ taĩle ũtũngwa jukwaa ya siasa kwa andũ ala mekwenda kwĩvũthya siasa. Na nĩmũtavye nĩvũvitha andũ ma siasa, mũndũ wĩna ngũa sya ilaka nde ngethi mbingĩ ndũnyũ. Mũndũ wĩna ngũa sya ilaka nde ngethi mbingĩ ndũnyũ. Mũtongoi TV kuma Makĩndũ kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Kuma ĩvindanĩ ya tene, Mũkamba nĩweesĩwe na mbeũ ya mĩthemba yĩ kĩvathũkany'o ĩla yeekaa nesa ĩlembetanĩ, ateo ũndũ ĩvinda yĩendete na mbeũ ingĩ ikoka, mbeũ ĩĩ ya Kĩkamba nĩyĩendee kũthela kelya. Ũmũnthĩ, nthĩnĩ wa kĩlungu kya kelĩ kya vengi ya mbeũ, twĩkunĩkĩla ũndũ Peter Nzioka ũsũvĩaa mbeũ yake na mathĩna ala ũkomanĩte namo nthĩnĩ wa kũsesea mbeũ ithi sya Kĩkamba, o tondũ Robert Mũtuku ũtũmbanĩsye. Mũĩmi mũseo nĩwĩsĩ mbeke ĩla ĩtonya kũtw'ĩka mbeũ, na nũmĩvathũkanasya na ĩla ya kũtw'ĩka lĩu, na kũmĩia nesa nĩ kana kweteela ĩvinda ya mbanda. Vau ve process tofauti. Peter nũkũelesya ũndũ ũsakũaa mbeũ yake na ũndũ ũmĩsũvĩanaa na ngulu ndĩkavikĩĩe kwanangĩka na ĩngĩ kũĩkĩĩthya kana yavandwa nĩtonya kũmea. Ũi select mbeũ yaku, ũsiasya mbeũ ĩla wavandaa na ya, for example, yeekasa kwĩana. Nũndũ syonthe inengete the same environment. Twasye, for example, mbeũ ĩsu nĩyooka yaumya mwenzuka tene, na ila ingĩ bado no syĩkĩte ata, no iendee. Ĩsu yendaa ũkamĩmark, nũndũ nĩyĩũkwony'a kana yo yenyewe breed yayo nĩ nzeo, nĩyĩũkũnenga lĩu within the shortest time possible. Waminya mũũndanĩ, nĩwambaa ũkokamya ĩkoma kuma kũla kwaĩlĩte. Na wĩsisya kana nĩ mbũmũ, no ũu wose mbeke ĩmwe ũkaũma. Ũkasisya ũndũ yatalĩka, ũkamanya ĩsu nĩ mbũmũ. Kana ũkekĩa mũnyũ, na ũyĩkĩa vaa sũvanĩ, na ũyĩkĩa mbeũ vo. Weethĩa mũnyũ ũsu wĩkĩa, ĩmĩisye mino ĩkwonany'a bado ĩinavikĩĩa wũmũ ũla yaĩle kũpreserviwa. Weekĩa vaa sũvanĩ, waĩle ĩkĩa ĩmwe na mũu. Ũ mũu nĩ preservative. Ikonĩ vala vatoeawa, ũkahang mbemba syaku kĩndũ twakĩtaa kĩsũa, ona yu kĩtawa o kĩsũa, kĩndũ kĩkamba ti o kyo kĩmwe, ũkaanĩka vau, ĩkatoewa vau, vayũkaa tũ pests, kana ngulu, kana ila ingĩ itonya kũattack. Apart from that, nũtonya kwosa o ndũlũ, o ndũlũ ũkakimakima, ũkekĩa. Ndũlũ no ĩpreservia. Kana mũtĩ ũyũ wĩtawa mwarobaini, matũ maw'o. Kana o kyaa kya ng'ombe. Ve nzĩa nĩ mbingĩ, lakini ũsiasya ĩla ya kũsuit na ĩla simple kwaku. Syakwa nĩniaa for as long as nitonya kũmea. Nũndũ kĩla season numasya mbeũ vengi yakwa, ngai ngavanda, na nditialya ingĩ. Navanda yamea, nĩnĩmanyaa, nũndũ nĩnĩsĩ nasi store, nĩnĩandĩkaa matukũ ala nasiia store kana vengi. Kwoou every season, season ĩla ngatwaa mũũndanĩ ĩema ũmea, nĩw'o ngamanya, na ngetha ndonya kũmanya ĩvinda yĩla yĩkalĩte. Lakini mbemba ii sitũ, ũitwaa mũũndanĩ, ũivanda, season ĩsu ĩngĩ ũyumya isu fresh, ũyĩkĩa vengi, nĩsyĩkalaa. Na every other season, ii sitũ nĩnonete si give a higher yield, depending on how you manage them. O tondũ ũĩmi ũla ũngĩ wĩthĩawa na mathĩna, now'o Peter ũkomanaa na mathĩna ta mbeũ yake kwanangwa nĩ nyamũ yĩ mĩũndanĩ. Kwĩ challenges mbingĩ, na mũno mũno conflict ya nyamũ na andũ. Nyamũ yĩ include o na ala mavĩla manene, mbeũ, to some extent, tũsyĩte mbeũ, ngũlĩ bado hazijafika. Nũndũ o na wavanda tene, mbemba ĩla yaku yaĩle produce early for you ũmie ta mbeũ yaku yĩũkua ĩvinda ĩkuvĩ ĩyĩw'a, kasamũ kooka nĩyo kambaa ũya. Kwoou nĩwatũngwa na ĩtina nthĩnĩ wa kyalo kyaku kya kũkwia mbeũ ĩla ĩkuaa ĩvinda ĩkuvĩ. Kwoou apart from ĩ storage vaaya, the challenge kyambĩĩaa o mũũndanĩ, nyamũ. Na nũndũ wa ũvĩndũku wa nzeve, nyamũ nasyo nũndũ siina lĩu kĩthekanĩ, syũkĩte mĩsyĩ, na nĩsyo siũtũthĩny'a. Anthony Musili kuma ĩkundinĩ ya Biovision Africa Trust nũkũelesya ũseo wa mbeũ ii sya Kĩkamba ta ila Peter wĩ nasyo nthĩnĩ wa vengi yake, aiweta kana nĩsyĩkaa nesa o na ĩvindanĩ yĩĩ kũte na mbua ya kwĩana. Nĩasya twasisya navu ĩtina, tũnatwĩe tũivanda mbeũ isu tũsyĩta sya Kĩkamba. Ĩndĩ ũmũnthĩ, ve syana mbingĩ o na itamanya, o na ti syana, andũ aingĩ o anene matamanya kana ve mbeũ twavandaa tene. Ũkethĩa o na ũmũnthĩ mũndũ ũsu tũkanengwa mbeũ ĩsu tũimanya kana yaĩ yitũ. Kwoou seed bank, kana ũseo wa seed bank, nĩ kwĩthĩwa mbeũ ii sitũ sya Kĩkamba, nũndũ siendee na kwaa, na siendee na kũthela, no nginya tũendee na ũmanya nzĩa ya ũndũ ya kũsyũmbany'a na kũsia. Nũndũ twasyũmbany'a na twasia, mbeũ ithi Kya mbee, nĩsyũmĩanĩasya na mũnyao ũla wĩ Ũkamba. Kĩla kĩngĩ waisya maũndũnĩ ma mbeũ ila syĩ na syĩ ũmũnthĩ, nĩsyĩthaa na mowau maingĩ. Twasisya na kũũ ĩtina, mbeũ isu iyethaa na mathĩna. Kwoou nũndũ nĩ syĩ mbene nũndũ wa climate kya kũu Ũkambanĩ, nĩsyĩseũvĩtye ũkethĩa kwoka mĩdudu, kwoka na mĩdudu, ve nzĩa ya kũkitana na mĩdudu ĩsu, nũndũ mĩdudu ĩsu yaĩ okw'o, lakini yo mbene nũndũ wa self mechanism kwĩsiĩĩa, ũĩthĩa ndĩtonya kũaa kũsianĩsya na ila syĩ ũmũnthĩ. Kĩla kĩngĩ wĩthĩa mbeũ isu, nũndũ wa mũthanga wa kũu, mbeũ isu nĩyĩsĩ mũthanga, nĩyĩsĩ environment, na nĩyĩsĩ kĩndũ kyonthe kĩtonya ũmĩvĩngĩĩsa, wĩthĩa nĩtonya kũvikĩĩa kwĩtha ĩtonya kwĩsianĩa nakyo. Kwoou nĩ mbeũ yũmĩĩasya, ĩkomĩĩsya syũa, ĩkomĩĩsya mũnyao, na ona climate kĩilyĩ ata, nĩvikĩaa na kũsyaa. Tũkomane nthĩnĩ wa kĩlungu kya katatũ na kya mũthya tũmanye ũndũ mĩao yĩetete ũkũno kwa nzika ĩyo ta ii sya Peter sya kwĩyiĩa mbeũ. Nĩtawa Robert Mũtukũ. We nũkwĩtĩkĩlana na mũtongoi wa Wiper Kalonzo Musyoka kana nthĩ ya Kenya ndĩsa ũvikĩa nthĩ ya Singapore kĩsomo kĩendee na ũkũnĩka? Nũkwĩtĩkĩlana na mũtongoi wa Wiper Kalonzo Musyoka kana nthĩ ya Kenya ndĩsa kũvikĩa nthĩ ya Singapore kĩsomo kĩendee na ũkũnĩka? Kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 33915, mwĩkasya Mũtongoi TV, woni wakwa nĩw'o Kenya ndĩsa kwĩthĩwa yĩilyĩ ta nthĩ ya Singapore. Kwoou ũsu nĩ ũvũngũ wa Ruto, nũkwĩkenga. Paul Nduta kuma Masinga. Ũngĩ akasya Kenya ndĩsa ũtw'ĩnga Singapore, ene nthĩ maendee kũnyw'a na kĩw'ũ kya mũvuko. Kenya ndĩsa kũthi Singapore, syana sya North Eastern syĩsomea mĩtĩnĩ. Kenya ndĩsa kũvika Singapore, Ruto ayasya SHA ndĩũthũkũma ongelwe myaka 3 aseũvye. Na ĩngĩ Kenya ndĩsa ũvika Singapore amũika mate na mawĩa. Ũsu nĩ woni wa David Mwembithũka kuma kũya Iata Matuu kwa Mwatũ Village. Ũngĩ akasya Mũtongoi TV nĩ mũtongoi patũe kũya kawa sukari. Nthĩ ya Kenya nĩw'o ĩthi ĩsa ũvika ĩkeethĩwa ti Kalonzo wĩ kĩvĩlanĩ. Asu matũĩaa kwasya nĩmeũtenga. Nyie nĩsĩ kwa oyu ĩyĩsa ũvikĩa Singapore, lakini twasakũa Kalonzo 2027 tũkavika. Ũngĩ akasya Mũtongoi TV nĩtawa Amos Kĩthome, artist kuma Kitui. Nyie nĩngwĩtĩkĩlana na Kalonzo kana nthĩ ya Kenya ndĩsa kũthi Singapore kethĩwa vayĩthĩwa na change. Twĩminũkĩlya maũvoo maitũ wa mwendonĩ wa saa 3, nĩngwĩthĩwa ndendea ũkunĩkĩla kana kũsisya maũsũngĩo na maũtũmani ala ũkwĩtha ũtũmĩte kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 33915, na ĩngĩ kwĩsĩla mĩtandao itũ ya mũkunũkanĩlye ũtavĩtye kana nũkwĩtĩkĩlana na Kalonzo kana Kenya ĩyĩsa ũvikĩa nthĩ ya Singapore kũu kĩsomo kĩendee na ũkũnĩka. Ndũkathi vaasa, ndũsyokethetye. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ wa 5 mwei wa mbee twĩ Makĩndũ Skego Shops, kũng'ethanĩsya na Mumbuni Driving School kũthengeanĩa na Total Petrol Station. Wa kelĩ matukũ 6 twĩ Kathonzweni, Wind Shakers, ĩtina wa Ngomeni Hotel, nduka namba 3, kũng'ethanĩsya na Kilome Hotel. Wa katatũ matukũ 7 twĩ Matiliku Kyambĩo Inn kwa Kĩng'ũũtĩ, matanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ. Wa kana matukũ 8 twĩ Emali Bus Park, nduka namba 69, ĩtina wa Naekana Booking Office. Wa katano matukũ 9 twĩ Wote, katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel, Marikiti ũlikĩlonĩ wa Mboka. Na wa thanthatũ matukũ 10 twĩ Kambuti na Wakanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Blessed Kanaani Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900, kana 0788 442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 9900 88. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩnaũthokya ĩngĩ tende na kũmanyĩthya twĩsonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana minista mũvĩanĩ wa mwaki na mauta Opiyo Wandayi nĩwambĩĩsye ĩseso ya ũnyaĩĩkya wa sitima Kitui Rural kwĩkĩĩthya kana mwaki nĩwakwatĩkana, ĩseso ĩla yĩkuna ekali ma kaũntĩ ya Kitui na yĩũtũmĩa kĩmasa kya silingi bilioni 2.5, vala mĩsyĩ yĩnyiva 4,000 ĩkwĩthĩwa yĩkwata sitima. Aineenea kũya Mũsosianĩ Kĩsasi, Wandayi nĩwasya kana Kitui nĩkĩtiĩtwe ĩtina maũndũnĩ ma maendeeo, ĩndĩ silikalĩ yu nĩkwĩkĩĩthya kana nĩmaendeea kwĩana. Onesmus Kyalo kuma Kitui na maũvoo. Minista mũvĩanĩ wa mwaki silikalĩ nene Opiyo Wandayi nĩwatambũka kaũntĩnĩ ya Kitui kĩlĩonĩ mbunge kya Kitui Rural kũvingũa kũnyaĩĩkya kwa mwaki wa sitima isionĩ sya ndũanĩ kwĩsĩla walany'o wa last mile connectivity, vala kaũntĩ ya Kitui ĩkwatĩte budget ya bilioni 2.5 sya kũnyaĩĩkya mwaki wa sitima. Kĩlĩonĩ mbunge kya Kitui Rural nakyo kĩkwata budget ya milioni 430, vala mĩsyĩ 4,000 ĩkũkwata mwaki wa sitima. Hii eneo yenu hii ya Musosia, hii Kisasi ward na hii Kitui Rural kwa jumla, kwa miaka mingi sana imekuwa kwa giza. Kweli au sio kweli? Si ni kweli? Yes, imekuwa kwa giza kwa miaka mingi sana. Ndiyo sababu lazima tumshukuru Mheshimiwa Rais William Ruto, kwa sababu yeye ndiye rais wa kwanza wa nchi hii ambaye ameamua ya kwamba hii nchi wakati inasonga mbele, lazima isonge mbele na sehemu zote za nchi. Ndio sababu mwaka huu wa fedha, Mheshimiwa Rais kupitia Bunge la Taifa ameweka pesa taslimu kwa ajili ya kuunganisha stima to about 4,000 households katika hii constituency ya Kitui Rural. Pesa taslimu shilingi milioni 430. Minista ũyũ etambanĩtye na mũyumbe wa Kitui Rural Mwale Kamboni, vala matambũka wodinĩ ya Yatta kwa Vonza na Kisasi kũvingũa walany'o wa kũnyaĩĩkya mwaki wa sitima. Katika kaunti ya Kitui kwa jumla, Mheshimiwa Rais kupitia bunge ameweka pesa kwa bajeti shilingi bilioni 2.5, 2.5 billion shillings to connect some 20,000 households with electricity. Hiyo ni pesa ambaye haijawahi onekana tangu dunia hii iumbwe katika hii eneo, katika hii kaunti ya Kitui na katika hii constituency ya Kitui Rural. Na hiyo inatokana na ile msimamo Mheshimiwa Rais amechukua tayari kwa mambo ya maendeleo. Aineenea kĩsionĩ kya Mũsose kĩla kĩ Kisasi, Opiyo nĩwaweta kana kaũntĩ ya Kitui nĩtiĩtwe ĩtina mũno kĩ-maendeeo, na kũweta silikalĩ ĩyo nĩyambĩĩsye kũelewa kĩu na kwambĩĩsya kũtiũkya ũthũkũmi wayo Kitui kũtangĩĩa ene nthĩ ala waweta ta manyamaĩte mũno. Sura ya hii kaunti yenu ya Kitui lazima ibadilike kwa mambo ya maendeleo, hasa mambo ya nguvu ya umeme. Serikali kuu imeamua ya kwamba lazima tufukuze giza, si ndio? Na tulete mwangaza. Na saa ile tunafukuza giza, tunafukuza shetani pia, si ndio? Mũyumbe wa Kitui Rural Mwale Kamboni nake nĩwaweta kana kĩla kĩsio kya kĩlio mbunge kĩĩ nĩkĩũkwata mwaki wa sitima savalĩ ũũ. Hata ninaona chief mwingine ananiangalia vibaya kwa sababu anashinda akiniambia kwangu kutaingia stima lini. Kwako itaingia, chief. Yako next round yako inaingia. Iko Kipini B, ile iko karibu na secondary, Kisasi Secondary, Kisasi Boys. Na hii, na ya Kaloyo, ingine iko kwa Kalobo, na kuna ingine iko Kisasi. Hizo ni project tano. Na niko na ingine tulifanya na REREC. Hiyo ni ya sita, si ndio? Na kuna ingine kwa Chatene. Inakuja. Ĩngĩ nĩwaweta kwĩthĩa mbunge nene na kĩanda kya kũkwata ũthũkũmi wa silikalĩ nene, vala waweta kana ĩtambya ya silikalĩ nene ya kwĩkĩa mwaki wa sitima Kitui Rural yonany'a ngwatanĩo nzeo ya kĩũthũkũmi na silikalĩ nene. Sasa mimi mkisema siko kwa serikali, mimi nashangaa. Nyinyi mnasema siko kwa serikali gani? Na mimi niko legislature, National Assembly. Na nikiingia huko, kazi yangu ni kuomba serikali kuu inifanyie kazi. Si ndio? Kana mwana ũyũ kwĩsaa ngima ku. Mwe andũ yĩmũmwelea stima ĩ. Na ngũmwelea syĩndũ ila ingĩ. Sasa stima imekuja. Ndĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Mũandĩki mũtĩnĩka mũvĩanĩ wa ũkui Mohamed Dagar nĩwamakĩĩthĩsya asanii ala matũmĩaa kĩsese kya Little Theatre ĩla ĩ mũsyĩnĩ wa Mombasa kana mayĩvetangwa kuma kĩsionĩ kĩu kya kĩtheka, ona ĩtina wa mũvĩa wa Kenya Railways kwĩthĩwa mayenda kũmakuthw'a nĩ kana kwaka kĩsese kya kumya maũvundĩsyo meũkonia maũndũ ma railways. Aineenea kĩsesenĩ kĩu kavindanĩ kala eatĩanĩĩte na mũũngamĩi mũnene wa mũvĩa wa Railways Philip Mainga na atongoi angĩ me kĩvathũkany'o nthĩnĩ wa kĩkalo kĩ mwanya, Dagar nĩwaweta kana mũvĩa ũũ wĩ mwamba na silikalĩ nĩũvikĩĩa na kwĩkĩa mawalany'o me mwanya nĩ kana kũekana na kĩsio kĩu na kĩla kĩtetheeasya vanene kwaĩlya inengo sya asanii. Angelina Mose na maũvoo. Aineena kavindanĩ kala evikĩte kĩsesenĩ kĩĩ na kũtwaĩĩsya kĩkalo kĩ mwanya na ene ianda kĩvathũkany'o, me vo amwe ma atongoi ma kĩũteti kuma vaa kauntinĩ ya Mombasa, mũandĩki mũtĩnĩka mũvĩanĩ wa ũkui Mohamed Dagar nĩwamaĩkĩĩthĩsye asanii kana mayĩvikĩe kũng'uthũlwa kĩthekanĩ kĩu na kĩla nĩ kya Kenya Railways. I want to assure the creative economy run by youth from Mombasa, from the coastal counties, from Kenya, that they will continue being stationed here. That is, there is no doubt in that, and they'll be continuing doing what they do at an improved capacity, you know, on what they are currently doing right now. Tumekaa leo, tunaangalia njia gani tutafanya kazi pamoja na kuhakikisha maelewano yamekuja, na ndugu zetu pia wa creative, hii area yao iwe improve. Nũkũweta kana komitii yĩ mwanya na ĩla yaseũvw'a ũmũnthĩ nĩkwĩthĩwa yĩineenanĩsya kĩ vala mũvĩa wa Kenya Railways wĩthĩĩtwe ũyenda ũseũvya kĩmanyĩsyo kya kĩũvundi kya kumya maũvundĩsyo ma railways kĩsionĩ kĩu. Railways Corporation. So I've come here today to have a meeting with the creative youth, and we have all agreed to set up a committee of nine, composed of Kenya Railways Corporation, composed of the creative economy youth, led by the chairman here, Mr. Anguka, and also composed by the members of parliament, to see how best the creative economy youth will continue doing what they do best in implementation of a critical pillar in this government, and also setting up this Railway Training Institute. Atongoi ma kĩũteti nĩmathingĩlĩĩla kĩsese kĩĩ kĩvikĩe kwaĩlw'a nĩ kana kũendeea kũkĩlya inengo sya asanii vala yu ala makyũngamĩte mathingĩlĩĩla vethĩwe na ngwatanĩo katĩ woo na mũvĩa wa Kenya Railways kavindanĩ kala makwĩthĩwa mayaka kĩmanyĩsyo kĩu. Tungependa kwamba tubaki na hii theatre hapa, lakini iwe modernized ili iweze kuchukua mambo mengi ambayo kwa sasa hayawezi kufanyika hapa, kwa sababu tunajua, tukiangalia zile theatre kama vile Kenya National Theatre pale Nairobi imeboreshwa kwa kiasi kikubwa sana na serikali, na hatuoni sababu gani hii pia isiboreshwe, ili yale mambo ambayo yanafanyika Nairobi peke yake sasa tuweze kuyafanya hapa Mombasa, na vijana wetu na wale ambao wako katika creative space waweze kupata fursa ya kufanya maonyesho kama vile mengine ya kimataifa yanaweza kuonyeshwa. Kama TVET inakuja, inakuja kwa sababu gani? 'Cause kitu moja nataka tuseme kuwa creative economy yafaa iwe ya kwanza, na kitu ambayo inafanyika ni kuwa saizi ingekuwa tuko hapa mbele, tunaona department ya creative economy kutoka national inaleta TVET ya wasanii hapa, lakini kitu ambayo inafanyika, Kenya Railways inakuja na imeamua kusema inaleta TVET, but pia wamesema tunataka partnership na watu wa Little Theatre ambao ni creative, na sisi hatuna shida ya partnership, but tunataka tuelewe na tuweze kujua ni nini hiyo partnership inahusu na vipi itasaidia wasanii. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Maũvoo asu make Angelina Mose nĩmo matũvĩtya mũthya wa maũvoo maitũ mwendonĩ wa saa 3. Tũtambĩte kwinĩa maũvoo kwĩsĩla mũtandaonĩ wa YouTube. Mũsila Mũsonzo akasya Mũtongoi TV ekai kũkengwa nĩ Mũsumbĩ Ruto atĩ no atw'ĩkĩthye nzĩ ya Kenya ta nzĩ ya Singapore. Nĩ Wambua Kasonzo kuma Mwingi Central Ward. Ũu nĩw'o twĩkĩa ngithilo maũvoo maitũ ma mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Sharon Ndinda no ndetheesya kũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtawa Betty wa Mwanya, nĩkwendea kĩwĩoo kya kwaĩla.